Bhotani Mzantsi, bhotani kwiindawo ngeendawo, kumaphondo ngamaphondo, kwiidolophi ngeedolophi eziphantsi kwaloo maphondo. Awu, sendivuswa ndisiva ngabahlobo ukuba apha phandle lizole lazola nasebukhweni bezinja. Ndathi ukuphuma ndajonga ndazolula ndafika nam kunjalo. Ndakhumbula umbongo kaChuma Sogiba kwincwadi yakhe ethi Ndide Ndayophula. Ithi laa mbongi xa ibonga imini ithi zole cwaka tu. Yimini yendalo ukudalwa namafu abumbene abika ukuphola. Phezu kwengoma emnandi yendaka. Le mini ikhutshelwe isimemo. Hleze ibe nefuthe lembongi esuke idwanduluke ibonge. Awu madoda, chuma sogiba lo. Ezibuhlungu azipheli kule veki sishiywe ligqala lamagqalakazi, iqhajikazi ebeliziqaja wesiXhosa odlala indima enkulu kakhulu kwisiba lwam umama uFikiswa Magqashela. Sakumazi ngeencwadi zakhe ezithi Amathafa Entandabuzo, Unomthinjana, Imvemve, Uyibambe Ngeempondo nezinye nezinye. Aziba thina sawusala siyintoni na. Bakwabhala kaloku umama uPhiphifani wathi azinja usala nabani na. Uthi kwesinye isitanza pha, inxalenye yendlu ndim, inxalenye yendlu nguwe. Yakubuna enye yowa enye, yakurhoxa enye, yakugegela enye. Aziba ulwimi kunye neliterature yesiXhosa ayukekela na ngokungabikho kwakhe, kuba besibane siya kuye esivava sidimbaza kuye esinika ulwazi esixhonkxa futhi ke ngesandla sakhe esiqinileyo siphume singabantu esingabo namhlanje. Yanga umphefumlo wakhe angalala ngoxolo kuba umsebenzi ebewuthunyiwe uwugqibile. Mnikeni iintyatyambo zakhe azinukise, mnikeni iintyatyambo zakhe esaphefumla. Sisangqa siyawuza seentaba zaseNgcele, esacangcatha amathafa entandabuzo kuloo majikojiko aseNtywenka, saza kuwa phantsi kwentaba kaZixesha, saza kuwa phantsi kwentaba etafile. Ngumlindo osoloko elinda izimvo zokwabelana nesizwe, libhelekazi elimithamba inkqenkqeza igazi lomthi mkhulu, elilandelwa luthuli lwalo kuba kaloku ozalwa nako kuyabizela. Umvemvo lungalaliyo kuba lingonobuthongwana, luyazazi kaloku lulindwe lusiba lokubhala, usiba lokubhala incwadi yomlisela, incwadi kaNomthinjana. Mnikeni iintyatyambo zakhe azinukise, mnikeni iintyatyambo zakhe esaphefumla. Ngumqulu udelekile iyadi ungazibalanga, ngumzimba uwile umatyhafu umjongile, ngulizwi liphantsi gxebe litsawule ephepheni, liyibambe ngeempondo ingxoxo kurhawuzelela iindawo. Naye uwenzile amapucelele de waqabela. Mnikeni ke ngoku iintyatyambo zakhe azinukise, mnikeni iintyatyambo zakhe esaphefumla. Izolo ebengumdanjelwa namhla ngumdunyelwa, kaloku yena akazigwagwisi kubona abanamehlo, bathi lo ufanelwe kukubongwa, bathi lo ufanele kukuzukiswa. Ngusandla sibanzi sikhongozela ababhali, atsho umntakamngomeni esithi ngumathanga ambombosholo kusingatha uhlanga. Libhelekazi elingqinwa nazigusha zitsho zonke zithi bhele. UMandamane, uDlambulo, uQunta, nguNontanda kuphakanyiswa, uMbikazi, umbutho kaLanga ocondoba kuhle, econdoba kuhle ezinyathelweni zooNontsizi Mgqwetho nooNoni Jabavu, ezinyathelweni zooMinazana Dana noNcumpisa Vaphi. Mnikeni iintyatyambo zakhe azinukise, mnikeni iintyatyambo zakhe esaphefumla. Ngunonga indoda ongoyiki ngokoyikiswa, yimazi egquba phakathi kweenkunzi, iinkunzi ezingomhlobo kaJadezweni, iinkunzi ezingoncedile Sawule, ooKS Bhongela nooGB Sinxo. Ngumitsi yazixela ingqinwana ngoodiko, shiyani ke ngoko. Loo mathafa okumthandabuza, nimnike iintyatyambo zakhe azinukise. Mnikeni iintyatyambo zakhe esaphefumla. Ngumagxakaxha loqubisana nokufa angakusabi, ngumagila ukufa ngophondo gabula bhejana, ngumahlasela ingulo ihlahlamba ihlehle, ixela umthakathi ebanjiwe ibuza iminyanya iphindaphinda. Tengtengu macetyana kazi umntwana wabantu wenze ntoni na? Ume umthi wamabhele uthi gomololo. Siluntu lunjani kanti na thina? Masiphume kwelo dami kuba linamanzi, sityibele ngezincomo.